Chuknohao nwng bono naituk phano nwng mani glak. Phiya o bororok je nwng tini nugwi tongmani nini logio, nini ganao, nini ukuluk bwskang, o bororokno nwng tini nukma hai, nwng chuknohao bo nukphinai. Aboni bagwino permanent nukhung bo wngkha omo se. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma. Hamjakma. Paiphlaiya. Paiphlaiya. Hallelujah. Hallelujah. Nwng kaham khe saimandi, tamno saimanthai hwnkha khe Kaitor nini life o bwswk khe nang. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jora tongsani nwng abono saimanna nangnai. Haikhe nwng kaisa abo hai jora phaiphuru nwng tei usta khona bo nangla, tei nwng regret khaina nangla. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jephuru sak kaham, logi rang tongo, jaga jomi tongo, aphuru borok tamo uansuklai? Wngkha, ang tabuk complete jaga tongo, abo hai khe uansuklai. Phiyaba nwng sai de man? Nwng sai de man, jephuru Kaitor kwrwi wngwi thango, aro kunu security kwrwi wngwi thang paio. Nwng lekha mani kwbangma, nini bank account o, nini jaga sompoti o, phiyaba aswk kheno dowi phaio, soitan khopnani hai khe ba soitan choproknani a jora, tangwi hinkhe Kaitor logi kwrwi, mwrwknai kwrwi wngmani bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Aboni bagwi nini rang ri, abono tei nwng kung ta suk di, abono tei nwng khom khom tangjak di, aro solution tongo hwnwi nwng abo hai khe kha bwtharwi ta tong di, sai man di, solution Kaitor simi se. Hallelujah. Hallelujah. Chwng waire waire pori lai era mago, o swngcharo hwnkhe tamo tong, sikok tongo. O swngcharo tamo tong, dagai tongo. O swngcharo tamo tong, bo khe kurma bo khunti o, kurma tongo, sinjo tongo. Hai na ble? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hakhe tabuk normally chwng example hisabe chwng tamo nuk hwnkha khe o nogo bugra tongma bagwi aswk kwchwng khai diba na? Even o nogo mwrwknai tongmani bagwi tamo wngwi thang sikok phai manwi khogwi twlangwi manya. Nini life o, nini bwsago tei nini nukhungo malik tongmung kwrwi hwnkha khe sikok ba kwlai saka nini aroni khogwi twlang glak diba? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng khe tala kotor no safety wngjagwi tongo. Okay, chabi mo pura damni order ri swnam rwmani se nwng khom khom wngjagwi tongo. Nwng sai de man swngcharni bebak manwi no tamo omo naijak. Tamo goli naijak. Tamo hwnkha khe kaisa phano permanent kwrwi bebak temporary mang se. Hallelujah. Hallelujah. Johon chapter 10 verse 10 tamo swijak kok phari chwng haino hai pori lai phiri wano. Johon chapter 10 verse 10. Khoroksa pori di khorang kotor khe. Pori di. Sikok le katswi khoknani, bwtharnani tei sokomornani simi se phaio. Okay, pori phidi abono haino hai. Sikok le katswi khoknani, bwtharnani tei sokomornani simi se phaio. Okay, ani loge loge sadi, sikok khe. Sikok khe. Khoknani, khoknani, bwtharnani, bwtharnani, tei tamo? Sokomornani. Sokomornani bagwi se phaio. Okay, poro kokno. Okay, omo khe se phainani. Sikok khe, sikok khe, tamo phai? Khoknani, khoknani, tei tamo? Bwtharnani, tei sokomornani bagwi phaio. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Nwng o swngcharo tongmungno Kaitor kwrwi hwnkhe, tei a Kaitorni nogo tei Kaitor bai naikoljakya wngmani bagwi o sikok tamo khlainai hwnkhe nono khoknai, nono bwtharnai, nono sokomorwi khibinai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bahai ma tong sala hospital line kolok ma tong jephuru bachai ma tong. Bahai ma tong sadi, jephuru hospital ni a bed hai ba seat mai ani jephuru nwng haino floor o rokoi ma tongyo. Bahai ma tong sala jephuru ICU bisingo tit, tit, tit a khorang nwng jephuru rokoi ma tongyo. Kaham khe naidi, norok maybe personal aro sogya khuna, ba nini nukhungo, nini takhuk bukhuk rok phano sogwi khna, bahai ma tong abo. Hallelujah. Praise the Lord. Tei bahai ma tong, jephuru salbrum tongthogo, salbrum khakchango, kunu mungsano tei uanamani kwrwi, salbrumno Kaitor lobwi, salbrumno belai mwchangjak khe tongwi mano, abo bahai wngkha, abono uansugwi naina. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oro Hallelujah. Nai joto no jani jani chwraino ta khlaijak. Bail khe nalaijak. Hwnkhe comfort khe achugwi tono. Nwng amoswk, nwng borok munuisu twtwi se amoswk giyan gwnang. Amoswk khe nwng sio, nini bwsano naikol rwui comfort khe. Okay? O buma buphani jotoni bag-o no mungsa mungsa chamung tongo. Okay? Abo nono bagwi chariya bo. Bini bwsano simi cha rwnai. Hai na, hai wngna ble. Hallelujah. Hallelujah. Hai da hai asadi. O buma buphani bag than check khailai than tabuk nwng bagwi mungsa ya. Yes or no? Yes. Tangmano bini bwsano bagwi khatijak. Maybe chwng o jaga ma chaya ni obab phano wngwi tongthung, achai obab wngya, tangmano buma already ready khlaijak. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor chwngno hamjago, bini bwsarokno hamjago, nwng a bwsani nukhungo, hai khe ba bwsani, a bwsani position o tongmani bagwi, nini bagwi khe available. Nwng jemon nini bwsani bagwi khatiwi ready khe tongmani hai, Kaitor nini bagwi ready khlaijak. Phiya ba saborok man khe bwsarok simino a bontokno mano. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi chwng thaisingo rwchap laikha, swngchar nang khe swlaijagwi thangthung. Oba mai se wngliya. Oba kun phano kwchwk kwrwi kha, nang khe o swngchar pura, pura change wngwi thangthung, hor bai sal haphar wngwi thangthung. Nwng Bormura hatai, Atharamura hatai, Longtrai hatai je kotor kotor nogo kwlwngwi thangbai kha. Abo hai phano nwng rw sithung. Hai phano tamni sa? Kirina nang. Kirina nang. Hallelujah. Hai ni sijak na phle, Psalm number 46, pori di. Psalm number 46 bai chwng khuluk lai ya nw. Je mannai pori di kotor kuk khe, Psalm number 46, verse 1. Kaitor wngkha chini tongthai. Amen. Kaitor wngkha chini tongthai tei phan. Kaitor wngkha chini tongthai. Nwng thaisingo rwchapma bahai khe nwng rwchapya. Hallelujah. Tamni sa Kaitor wngkha chini tongthai. Tei tamo? Chini phan. Amen. Bini gana borok sai khna di. Kaitor waririk mwkhang bai khe. Kaitor sani tongthai. Kaitor sani phan tei sani. Ta naisidi. Ai mwkhang sompra wngya, ai chini wari wari khe sadi. Kaitor sani tongthai. Kaitor sani phan. Amen. Nwng nini rangchakni wakhum phunuk phuru belai wari wari khe phunugo. Hai na ble, ei, bwkhnai khe bai bai la kwtal rwjakmani sai. Wari wari sida. Ri kwtal sungwi phaio, ei, wa dinai namani a jaga o bahai khai. Nwng amo sida khusi khe borok thani display khlai. Sida tongthogwi wari wari kabo saimya buar bahai ni tong bahai na. Haphano sida laswk khe, naithok khe, belai mwnwi rwrwng khe, belai tongthogwi nwng display khlai khe, Kaitor je nini tongthai. Kaitor je nini phan, a kono sana nwng tang laijak ba. Hallelujah. Praise the Lord. Room bisingo jotono sahos mano, room ni phataro gagel tamo wngwi thang sai manya. Okay, tamo yakung no kwlwina photo moto dwnjak na nervous nangjak. Nini soi sakhi rijaknai khe o nok ni phataro, o nok bisingo ya. Hallelujah. O to thino tong nukhung kaisa. Hallelujah. Hallelujah. Sai mano nwng, borok khoroksa se malai kha khe, ani Kaitor sani phan, ani Kaitor sani tongthai. Nwng sai mano nwng le? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tei tamo sa jaga pori di tolao. Digi sigi phuru chubanaisa. Digi sigi phuru chubanaisa. A Kaitorni phano nwng kwswk kwrwi. A Kaitorni tongthai, a nukhungo nwng kwswk kwrwi. Digi sigi phuru sabo nono chuba phainai sala. Sabo, sabo, o kok sai tongnai sabo. Sabo sai tongo. Okay. Aro je, rwchapnai bodol no. Hallelujah. Psalmist. Okay. No je sma nang rasi. Tamni sai tong je sa je rwchapnaisa lobnaisa. Kaitor ani tongthai. Kaitor ani digi sigi nang nangthai. Aphuru phano ang tamo wngnai sabo. Chuba, chuba, chuba ani tongo, twi bo sabo. Hallelujah. Tabuk a tongthai bisingo nwng tong tong. Kaitor ni phan nwng bo sisugwi da kha da. O Kaitor nini phan, a Kaitor nukhungo nwng tong khe se, digi sigi phuru bo kwlaisa khe nwng par wngwi mannai ble. Hallelujah. Hallelujah. Tini Kaitor de nini phan, Kaitor de nini tongthai, nwng abo swrai swrai wngsukya, nwng gosi sugwi nai manya, aboni bagwino jephuru digi sigi sok paio, nwng tamo wngwi thangkha khe mwlang kwlang wngwi, uanajagwi, belai kheno phan kwrwini nwng kebel wngwi thangwi paio. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Romdi, thangnai chwng lockdown ni experience joto tongbai na? Yes or no? Yes. Hallelujah. Even ma ongkhori, mane ma ongkhorya, haiphano borok ongkhorlai bujakmani bo chwng nukha na? Tangwi ongkhorlai nangwi tongo bo. A manwino paina nangwi tongo. Bora thana nangwi tongo. Ang bagwi ma ongkhor kala bwla tamo kha phikung sak sari swprakjakno nang kha. Haiya haiya. Je borokni nogo samung obab kwrwi. Je borok tei nokni ongkhorno chaya bini bebakno thiri tongbaio, bo ongkhorno nang nangkha. Bo swprakjakno nang nangkha. Hallelujah. Se nwng tini tangwi dukhu manwi tong. Nwng tini tangwi kosto wngwi tong. Nwng tini tangwi aswk complain kwbangma, tangwi aswk nini poja sida, pojani saka bira, tangwi aswk hilik suka. Reason hwnkha khe nwng puilani simi thitio kwrwi. Aboni bagwi nini every life ni step o nwng dukhu manwi tongo, nwng thiti kwrwi. Nwng a Kaitorni tongthai bisingo happhaiya. A Kaitor je phan gwnang, a phanno nwng kaham khe experience khlaiya. Nwng abono gosi suknai. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma. Borok Kaitorno last option khe lalai tabuk. Tamo na? Last option. Last option se Kaitorno khlaio. First option Kaitorno khlaiya. Bo pura desh gwnangwi, bebak gwnangwi bo kha bumui phaigra. A desh gwnangwi kwbangma thaio, kwbangma state o thangwi solution manliya. A last option o se bo sabono na phainai, Kaitorno choose khlainai. Nwng tongmano first option Kaitorno khlaikhe tamo tong sla? Problem solve wngkha ble. Hallelujah. Miya chwng kaham kaisa fellowship o kokthai swrwnglaikha. Muitu narak lagaijak kok. Hallelujah. Tamo example rwkha khoroksa Hyderabad ni phainai pastor. Bo saka, okay, tamni sa khoroksa borok bo suri sankha Kaitor thani. O Kaitor, ang nwng 10,000 arrange khlai rwjak. Thank you, Lord. Ang poito khlai nono. Amen hwnwi paidrop siko. Amen hwnwi paidrop siko. Dik dik thangwi bini gana ni borokno sanwi tongwi. Ei, 10,000 da mano kisa rwla. Ha? Bo Kaitorno suri paidrop. 10,000 ni bagwi hambai hwnwi ri paijak bo. Kaitor nwng arrange khlai rwnai ang poito khlaio. Bebak no, bebak agreement sign wng paijak. Kisisa jora. Amo amen hwnwi paidrop siko. Aswk srapsa bai tamo gana ni borok thangwi 10,000 kisa salo bai mano. Hallelujah. Hallelujah. Abo kaisa option dama koi bini bagwi. Kaitor simi no ani bagwi option, abo hai khe da bo kosimani kwlai kha bini tongmungo. Kwrwi! Tini borok thani abo nukjago. Naigena suri jagai hana ham no. Abo oro no ongkhorwi pai dana tei ese bini option wngwi thangnai. Aro tei kisa thangwi naigra na. Aro kisa khe hupreng naigra na. Nini option se kwbangma. Ang Kaitor kwrwi. Hallelujah. Even last of tei kisa abo conclusion rwo. Jephuru nwng Kaitorni thani o nasingo, Kaitor jehetu nwng 10,000 sankha, abo Kaitor nono rwnai. Phiyaba Kaitor bahai no tamo nasing, o borok faithful da faithful ya nasingo. Hai ma na, rwna pulang bo, nwng bo solok rwna pulang tamo ma naiba, o borok swi ma nai, swi ya bai nai. Je Kaitor abo naio, o borok no ang yapharnai ya, yapharya, bo khe ya, mane, yapharjaknai joggo da joggo ya, bo check khlai. Hallelujah. Praise the Lord. Jephuru ni o borok ano simi naisingwi tongo, bini bagwi ang simi no option. Abo Kaitor. Amen. Hallelujah. Bini bagwi borok obo sanlai kha. Nwng mao mankha. Hai phano nini next step khe tamo, nwng salsa bono with interest nwng bono sui ma rwphinai. Hai na be, phiyaba Kaitor je rwmani abo chwng haini phirogwi rwna na rwna? Nangya na be, Kaitor rwmani khe unconditional. Kaitorni hamjakma aro kunu tei condition kwrwi. Phiya hai phano se borok rok a kaisa option o tongna muchungjakya. A Kaitor kunu demand khlaiya, a Kaitor thani o naisingwi tongna muchungjakya. Borok hwnkhe borok, borok hwnkhe swngcharni mungsa jagao lama hamya lepalai tongo. Sadi Kaitor kaham. Sa nini gana borok ta mok ni se. Nini bagwi kothoma kaham tongo ni sadi. Nwng yak bukcha wnglak ni sadi. Hallelujah. Praise the Lord. Mane chwng khuluk laiya nwng o khoroksa bwrwini kokno chwng khna laiya. Okay. Johon chapter 8, verse 1. Johon chapter 8, verse 1. Pori di, 1 ni simi pori phai di. Hakhe jotono nogo thangbaikha. Aphuru Jisu Thaistwi hataio thangkha. Teini phungo aisisri bo noktharo kiphilwi phaikha. Aswk borok kuthumwi phaikha, hakhe bo achugwi phwrwngkha. Aphuru Kerong phwrwngnairok bai Pharisairok uaijaui tongma jora manjaknai bwrwi khoroksano tubuui bebakni bwskango bacha rw phaikha. Borok Jisuno hai hwnwi sakha, Hodakra, o bwrwi katswi uaijaui tongma jorao'-no manjakha. Chini Kerongo Musi omo twi bwrwino holong khitarwi bwthar di hwnwi dagiui kwlangkha. Bwthar di. Hallelujah. Tamo swijak tongo jagao. Khoroksa bwrwi tongo. A bwrwini tongmung khe bahai tongmung sitra tongo bo. Abo even a jora simi ya, tabuk bo wngwi tongo na. Bo thik ase, bo tongmung sitra phano tong khna. Abo a tongmung sitra tongnai tamo phailaikha, a jorani je borok rok tikhlai tuphailaikha luku bwskango. Bo jephuru oke huijagwi tongmung sitra tongwi tongo, abo luku khnaya bwla na, luku nukya. Phiyaba a tongmung sitrani bo tamo khlaijakha, tikhlaiwi swngcharo pura joto lukuni bwskango iko nahari o borok tongmung sitra tongnai. Saboni bwskango? Lukuni bwskango. Even tei saboni bwskango? Jisuni bwskango tubuphaijak kha. Hallelujah. Kok bujiya tong. Nwng jephuru samung berao lachima singcha abo bebak twino wngwi thango. Swngcharo bo, even Kaitorni mokolo bo. Hallelujah. Phiyaba o je swngcharni borok khe tamo kakhlai tongnai, bono holong khitarwi bwtharnani nangnai. Bono tamo khlainai? Holong khitarwi bwtharwi paina nangnai. Nwng sai de man, nwng thwi khe tei khoroksa nini gana borok belai tongthokjago. Nini samung chaya khe bo belai tongthokjago. Amoni borok tongo na? Bahai da? Mane, ai samung deramani khna dorok sibo. Bini khe wari wari wngjak. Bahai da? Tang o swngcharni borok khe bo bahai, bahai khe borok rokno kasrebwi tola khiklai rokwi mano. Abo no borokni chesta. Oro Jisu Khristo bo tongo, swngcharni borok bo tongo. Swngcharni borok no tamsa holong khitarwi bwtharna nangnai. Same. Nwng je tini khasuk changjagwi tong gana gini kwbang borok. Bebak subida badi. Tam badi? Bangla kok bai khna tong, subida badi. Nini mana nango bo, manthoto, aboni bagwi nwng bai kwrwngwi tongo. Kun phano kwrwi nini bukcha man nwng bai kwrwi bo. Tomungno, o jaga o, o bwrwi o borok no mungsa swk rwi mano hwnkha khe, o problem wngla thango. Phiyaba je chaya khlai tongmani, abo chaya no. Oro kaham hwnwi le saya. Chaya hwnwi sao. Ao, nini life o bo mungsa swk chaya phano wngwi tong khna. A bini hwnkhe ba tong sitra. Nini khe bemar phano wngkhna. Nini khe bo samung chaya phano wngkhna. Wngwi ma mungsa ya mungsa. Yes or no? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Problem mane abo kaisa no simi problem hinya. Problem ni kwbangma prokar tongo. Nini life o tamo wngwi tong nwng sai mano. Nini nukhungo tamo wngwi tong nwng sai mano. Nini personal life o tamo wngwi tong nwng sai mano. Yes or no? Yes. Hallelujah. Hallelujah. Hwnkhe tabuk o problem ni manthai tamo? Tabuk tamo sani tong borok holong khitarwi bwtharjak na. Okay. Even elembago bo kung sao, paper phol, sumsokni manthai tamni saba. Thwimung, borok khe bo holong khitarwi bwthar nai tong laikha. Mane sak sakni thani o sumsokno teibo a bwrwi to sumsok khlaikha, tong sitra tongwi borok khe bwtharwi sumsok khlaina thangwi tongkha. Sumsok bai sumsok kubulna thangwi tongkha. Okay? Phiya ba jesa khe bo wngthung, chaya samungni manthai le tamo? Thwimung. Aro tei kuno doubt wngjaknai kwrwi. Phiya ba Jisu Khristo tamo saka, pore di a jaga o. Nwng le tamo hwn sla? Borok Jisuno khwi-o karwi bono majra berwi manna twi khe omono sama se. Hakhe Jisu bomsono yasi bai khe ha-o rikha. Borok bono swngmang tongma bai Jisu bokhorok tisaui hai hwnwi saka, "Norokni bere sumsok kwrwi borok bono swkang khitar thung." Hakhe bo bomson phirwi ha-o rigwi tong phi khua. Okay, Jisu Khristo direct sai rwkha. Thik hai? Norok sak sak kwthar wngjago, norok sak sak boss wngjago, norok sak sak omo hai khe uansugo tei khoroksa nwng sasti rwi mano hwnkhe ba, ready? Tabuk khitarwi bwtharwi kwlangdi hwnwi Jisu Khristo allow khlai rwkha. Bira bahai tongo swngcharo borok. Tangwi je tei khoroksano sasti rwna muchungjago. Tangwi je tei khoroksano bwtharna muchungjago. Bwtharna muchung tei tamo tongba? Jisu Khristo option rwi rwkha. Nini life o nwng chaya khlaiya kho, waisa phano sumsok khlaiya kho, hwnkhe ba? Ready? Khitarwi bwtharwi kwlangdi. Aboni pore tamo wngkha? Borok o kokno khnaui sak sakno uansugwi naiwi bwkhao nangjak laikha. Hakhe okrani simi bariui khoroksa khoroksa khe thangkha. Jisu saichung se tongrwk sio. Okay, bwthardi. Tamo wngkha, puila je phan phunugwi tongnairok bwtharnai hwnwi, jephuru borok sak sakni tongmungno check khlainani thangkha, naisiknani thangkha, tamo wngkha borok qualified wngliya. Abo bagwi saimani, nwng time waste ta khlai di. Khoroksa swkno majra ber tini o, khoroksa swkno hamya sa tini o, khoroksa swkno judge khaina bagwi nwng time waste ta khlai di. Abo nini ya, abo nini samung ya. Tangwi nini ani samung ya hwnkhe borok munisu hwnjaknai 100% tamo ya hwnkhe a kwthar ya. Because chini dado tamo khlai ya. Sumsok khlai ya. Chwng bini se bongso khe twi hamjak khlai. Okay. Borok munisu hisabe naisik naikhe chwng o bwskango perfect ya. Phiya ba Jisu Khristo phai bini thwi bai suchai le phaima bagwi chwng tamo kha a kwthar category o chwng khopjak phaikha. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. So jagao borok tamo khlaina thangwi tong, tamo wngna thangwi tong, abo chini topic ya. Maybe nwng bo daro khopjagwi tongkha, nwng sak sakno check khlai naidi hwnmani se. Phiya ba chini swrwngjaknai hwnkha khe oro last ni Bible verse se. Tamo sa o bwrwi mano Jisu Khristo. Pordi. 11 pordi. Hai khe 10 ni simi pori phaidi. Bo bokhorok tisaui a bwrwino hai hwnwi saka. Hai. Bwrwima, a borok la nono majra benairok oro khoroksa phano kwrwi kha da? Ihi, Subrai, khoroksa phano kwrwi kha, hwnwi bo sakha. Jisu hai hwnwi saka, Hakhe ang bo nono majra berya, thang di, tabukni simi sumsok ta khlai si di. Hallelujah. Hallelujah. Je o bwrwi je samung khlaikha, je tongmung sitrao tongo, abo nakarjaknani moto ya. Phiya ba Jisu Khristo tamo sakha, nwng je chaya khlaimani, a chayani bagwi ang bo nono majra berglak. Thang di. Tamo rwkha chance, nwng thang di. Phiya ba a sumsokno nwng repeat ta khlai phidi sini sao. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, chalo, chalo. Okay. Nakhe yang ulo phano salai siwano, ang je mansak mix khlai thangnai. Nakhe borok Bible verse saphuru buji tongna. Hallelujah. Chalo. Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. So tamo saka Jisu Khristo oro, Jesus stood up again and said to the woman, okay, "Where are your accusers? Did even one of them condemn you?" Okay. Ma swngkha ble biko a je nono, okay, holong khitana phainai rok, nono sasti rwna phainai biyang thangbaikha. Aphuru tamo saka a bwrwima, okay, kwrwi kha khoroksa phano hinwi saka, yagulo Jisu Khristo tamo saka. Thik hai? Okay. Jesus said himself, "Neither I do." Okay. "Go and sin no more," hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi nini ani tini swrwngjaknai tamo? Nini ani tini tongthokjaknai kok tamo hwnkhe? Nini kwcham je wngmani wngkha. Miya swk jora, miya swk jora je wngmani wngkha. Maybe oro hap paina jora je wngmani wngkha nini life o. Oro tini Jisu Khristo nono o kokno sai tongo. Wngkha, enough. Okay, je wngmani wngkha. Go and sin no more, hinwi sai tongo. Thang sidi, yapri sepri sidi, nini sumsokno ang nakarkha, nwng a sumsokno repeat ta khlai phi sidi, hinwi se oro sawi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Bemar hinwi kwrwi, problem hinwi kwrwi, jephru nwng Jisu Khristo yapri se phaio. Hallelujah. Tani kwrwi hinwi ang sa hwnkha khe, nwng jephru Jisu Khristo sok phaio, nwng kwplaio sok phaio, nwng kwplaini bagwi nini gana khe tongnairok tamoni thang hwnkha khe, kecheng category o thangwi paibaio. Hallelujah. Aboni bagwi problem kwrwi. Haino khe je raja kwplai, bo je thaio thangwi bo tamoni thang, aro kwplai wngwi thango, tei gana gini tongnairok haino se har maniwi phatap sa khe kwlaio. Chwngno ta sibta bwthadi, na khe nwng nai paibi. Hakhe chwng nukla na submit khai mani kecheng rajarok. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Same tini nini ani thani obono. Kaitor nono kebel khe tona muchungjakya. Kaitor nono phan kwrwi khe tona muchungjakya. Kaitor nono phan gwnang, kwthar, kaham, majra kwrwi, kwplai kuk se swnamo Jisu Khristo twi. Abo buphuru khe o swngchar, o khe swngcharni lekhai phainai bwswk sok paikha khe 2023. Chwng sai mano, o 2000 bosorni slai swkang Jisu Khristo phai a samungno khlai khibikha. Hallelujah. Praise the Lord. Tongthokjak da? Tongthokjak da? Yes. Phaidi, hwnkhe chwng tabuk Romans o thanglaiya da. Romans chapter 14. Romans chapter 14. Hallelujah. Okay, just khulugwi tongdi, yang naisik. Okay. Tabuk tamni thang sai de man. O kwplai khe yapri selaya thang tini o, yang naisik bai. O kwplai khe yapri selaya thang tini o tamni thang khe kwbangma chwng je daily life himwi tonglaio, thangwi tonglaio, chawi tonglaio, kok sai tonglaio, o jagao chini ari wngwi sok paio, kwma jorao chamung ari wngwi sok paio, kwma jorao tamo tongmung ari wngwi sok paio, kwma jorao sal ari wngwi sok paio. Okay? Bobo hai hwnkha khe kwma jorao chwng kwbangma category borok bai malaio. Baksa tongo muihan chanai, baksa tongo muihan chaya. Baksa tongo, ei, o dino suri khe simi se kwthar hwnjago. Abo hai bo tongo. Baksa tongo, no, daily se kwthar. Hai no bana, abo kwbangma category tongo. Even nwng ang bo haino jate abo hai rogo khopjagwi, hai khe ba abo hai rogo bujiya wngwi lama rok chwng jate ta korthwng, chini poito tola ta ongkhorthwng aborok bai. Chwng teibo kuchugo kana nangnai, tei oborokni bagwino chwng oborok teibo swrai swrai wngnani nango. Amen. Amen. Pori lai phaidi, Romans chapter 14, verse 1. Hey, already. Poito rakthaya bororokno norok yachakdi. Hai phano bo tamo sa saya, abono tisaui bo bai tokro ta rwlaidi. Hallelujah. Tabuk oro jemon chini boyos juda juda hai dongma na. Baksa 50 laijak, 50 above, baksa below 50, 50 ni tola, baksa chwrai tongo. Kwbangma category tongma hai, poito bo tam tongkha khe rakthaya tongo. Poito kwrak borok bo tongo, poito rakthaya borok bo tongo. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Aboni bagwi Jisu Khristoni kok poitono twi saphuru ang belai tongthogo. Tangwi himale bo poitono twi norok sida salswk kotor poito tongna nangnai hinwi bo saya. Even Jisu Khristo hai hinwi bo saya. At least norok yak asa poito tondi hinwi bo saya. Ta sa? Tamni sa? Borok bo sa. Bo tolani simi sao phiya. Yak sakani simi sa sa. Hepung bwswlwi suru hinya bo nai. Sobse bwswlwi sikono sao. Bo bwswlwi? Suru bwswlwi, master si. A horo bwswlwi sip tongma poito tongkhe hinwi sao. Tamo khlai man yarwng phuisai. Haino ble buphang yarwng phuisai man hinwi sao. Tei tamo hinwi sa hathaino norwi rohorwi man hinwi sao. Hallelujah. Aboni bagwi oro chwng tamo phwrwngwi tong. Khoroksa swk poito kisa rak thayano nugwi lasima singkhe ta khlai. Okay, bono nwng thanang pinang ta khlai di, hai khe bai, "Nwng thaya kota," abo hai rok khe avoid ta khlai di. Bo bai kok bangna ta thang. Hallelujah. Jisu Khristo tamo saba? Bwswk tong sadi. Horo bwswlwi swk phano tore tong. Tongmung horo bwswlwi swk master si amo swk phano nini poito tongmung tong khe. A poito bai tamo khlaima yarwng gwnang a buphangno phuisai mano hinwi sao. Pahar kotormano norwi khibi mano hinwi sao. Hallelujah. Praise the Lord. Tabuk normally to chwng ani thani o horo bwswlwi swk poito tongo. A nokla kwchani buphang kebeng kebeng wngwi tongkha. Naikhe phuisai da mano ya. Hakhe bachai tongwi jaknai buya. "Ei, phuisa jak de," hinwi se sanani buya. Okay. Hallelujah. Kok buji ya tong. Jora jora soitan yarwng suri tong. Kwbangma lama twi yarwng surphai. Kwbangma lama twi soitan yarwng surphai. Phiyaba jeswk jesa lama twi phano surphai thung. Nini thani tongmungno kisisa a horo bwswlwi swk phano poito tong khe, abo bai nwng phuisai rohorwi mano. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Phiyaba these days borok tamo wngkha khe bemar no kwbang besenjak kugo. Yes or no? Okay. Tini Sunday na, Agartala swlapsa guri thani na. Joto chamber, clinic o tamo laijak, line basa laijak. Kwbang nukjago tini. Okay, kwbang pharmacist dogan bwskango nwng thangwi naidi. Okay, baksa rang pusuk yani mwkhang belai mokjak. Baksa ba, tongma ba sida kwbang sompoti haikhe bag o dawi twlangwi thanglai. Yes or no? Hai na ble reason tamo? Reason tamo hwnkha khe bororok sori hamya, sak hamya bai khe mesenjagwi tongo. Tei norok bo toni tongo. Kwbangma jora o kokno ang waire wai explain ma khlaio. Tamo? Doctor is good or bad? Tamo question khoroksa khlaima ble? Tamoni sanai de? Doctor kaham da hamya? Doctor acha hai ya bura hai? Hai na le Hindi ba? Hallelujah. Belai kaham. Bithi kaham da hamya? Belai kaham. Tangwi male, o swngcharo ang tamno hamya hwnai, hasing chana ang hamya hwnai, ang hadwlwino hamya hwnai, ang orino hamya hwnai, o swngchar mungsa manwino phano ang hamya le hwnwi manya. Tangwi swnamjak abo kaisa bai. Hallelujah. Praise the Lord. Phiyaba bo jaga hamya sai ba, o swnamnai ni slai swnamjakno important rwkok mai. Abo hamya. Hallelujah. Nini option Kaitor ek number tongna nangmani, but no. Woo! 66, I am 79 o se Kaitor option phaio. Nini first option tamo khe doctor, nini second option tamo khe bithi, nini second option tamo khe kobiraj, nini second option tamo khe twi pora. Abo hai khe nini option kwbangma. Ayang kun mote, option bebak no naibe ako bai thangkha sa Jisu 85 rogo se kwlaio. Problem oro se. Hallelujah. Praise the Lord. Tapi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, pai phlai. Bari chwng thanglai. Luke chapter 18. Luke chapter 18. Mada bangkha. Okay, ang pori. Luke chapter 18, verse hwnkha khe 35. Jesus approached Jericho. A blind beggar was sitting beside the road. Okay. Tamni sa Jisu Jericho phasing thangwi tongmani. Okay. A jaga sabo tong hwnkha khe khoroksa bigra phula mokol nukya bikha sanwi tongmani. When he heard the noise of a crowd going past, ni sao. He asked what was happening. Ma swngkha bo, tangla achom saka borok khorang haino ho ho. Ganani borokno swngkha. Okay. Aphuru borok tamo sakha, they told him that Jesus of Nazareth was going by. Jisu a Nazareth ya, kwplai Jisu o lama twi thangwi tongo hwnwi bo sajakha. Hallelujah. Logi logi tongkha. So he began shouting, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Hallelujah. Bwswk borok thangwi tong bini gana twi? Borok kwbangma ho ho sida. Abo hai wswngya kwa lamao. Bo bikha santi kibiri tongmani. Kunu disturb kwrwi tongmani. Abo se achomsa tamo? Crowd. Kwbangma borok rok. Tamoni phaikha? Tamoni phaikha bini gana twi himbai se ho ho wngwi tongkha. Ma swngkha sabo thangwi tong? Jisu. Borok bwswk kwbangma. Bo answer tam mankha? Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. Borok kwbangma sabo sabo abo hai bini thani o khoroksa khoroksa ni bumung li sok paiya. Bo kaisa bumung khwnakha tamo Jisu hwnwi. Hallelujah. Praise the Lord. Aboni bagwi bo tamo khlaikha, chirikhoknani chengkha. Jisu! Jisu, Son of David! Chirikhoknani chengkha. Tamo bujikha nwng oro? Bini gana borok saimanya da bo? Bini gana borok bo saimanya da? Ang bo nukya wngwi tongkha. Ha? Ang kisa nukrwnani lama rwgradi. Saida man tongo bo. Aswk hajar hajar borok tongo. Tangwi bo kebono gana ginini, kebono bini problem no share khaiya. Tangwi bo keboni bumungno khowui bo ringliya. Bo tangwi Jisuni mungno buka? Because option kaisa a Jisu Khristo simi. Bono Jisu hwnwi simi so Nazareth ni Jisu hwnwi. Bini bukhukni tamo horkha? Daud ni sajla Jisu. That means no Jisu je option bo already saimanma balokjak. But opportunity jephru mankha, dadak sidak malai lainani. Aphuru bo sabo tamo kebo bo mansukliya. Even o jaga dam rok jak khani sao, "Be quiet!" Chirikhokma khwna, "Dui, tamo kes kes wngwi tong, siring siring wngwi," hwnwi bo gana borok bai sajak kha. Okay, tamo wngkha, the people in front yelled him, but he only shouted louder. Teibo, teibo khorang kotor khe, teibo khorang kotor khe bo chirikhokna chengkha, "Jisu, Jisu," hwnwi. Hallelujah. First option, okay, Jisu Khristo. Kaisa option no Jisu Khristo. Chup hwnjaka. Teibo se khorang kotor khe, hai, hai, Jisu ni bumung, bumung hugo. Jisu, Jisu hwnwi. Hallelujah. Hallelujah. Hai sing sini worship leader, non khuk bar bar saka. Mwsadi. Mwsadi. Ang amaya ukolo tong. Ang sab sab response lai da. Masa. Okay. Ulo kai on sutra ko sobiya. Ulo sa sutra kung to la ko puya pa ya sini to. Opportunity. Hallelujah. Hallelujah. Paithak khai oro abo tang trwng di do. Mana langmani rok tang trwng di. Kaitor no hobjak bono. Hallelujah. Nok saida man keboni bahai miliya. Ha? Khumbuini bari bahai miliya. Khumbuini no le. Yes. Bahai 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 miliya. Brother Des bai ang bahai mili, keboni bahai mili. O swngcharni joto borokni bahai juda juda. Nwng saida ma sadi. Saida tini sai mani. Bwswk lakh borok tong India o? Ha? Bwswk? 1.5 crore bo tong khna bro tabuk. Aro sogwi khe nang khe 1.5 crore da, 150 se, sorry, der ya. 150. Aro sabo? 125 crore. Okay, just na mane site. Mane 150 koti borok tongo hwnkhe 150 koti prokar bahai. Hallelujah. Bahai jotoni no alka alka. Keboni bahai solaiya. Ta solai bo. Tabuk, tabuk joto hai khe thanglaio, "Oi, rang kari la," hinwi. Solaima poti ang bai kobita rang kari ni bai tong bebak tong. Solaiya, manya, manya. Solaiya, jani jabo. Hallelujah. Nini mokol ni retina kebo bai solaiya. sakno se joggo rwliya, ang thangwi choprobwi mano hinwi thangwi choprobo bo abo hinmani. Nwng sak sakno kebel bo tangjak di, phan kwrwi bo tangjak di, tobo ta mwnamjak di, tobo ta sitrajak di, nwng sal brumno Kaitorno nini life ni bagwi hambai mang se rwdi. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. So, o mokol kanani option sabo? Jisu. O mokol kanani option Jisu Khristo. Aboni bagwi bo belai khusi. Bui bai kulukjagwi tongo, nwng siring siring wngna naiya sadi. Bini khe khorang teibo tor. Hallelujah. Yagulo tamo wngkha? Yagulo tamo wngkha? Jisu Khristo bwthaka waisano. Aswk borok kwbangma. Haino himlainani kunu lama kwrwi aro. A khorang Jisu, Jisu hinwi ringmani saboni khunju sogwi kha, Jisu Khristoni khunju sogwi kha. Saboni bagwi Jisu Khristo bwthaka, o borokni bagwi Jisu Khristo bwthaka. Hallelujah. Hallelujah. Tini aro mwsalaimo kwbangma borok bless wngwi paikha. Kwbangma borok hamwi paikha. Tang agi yasagwi paikha. Bini khorangno, bini mwsamano, nwng khe ba ayang line line bachajak. Ayang manai manai mwnwi khe tongthokjak, nwng khe line line bachajak. Bahai nai baba. Bahai nai. Chithi deri swi tongo nwng. Okay, accept wngya. Hallelujah. Je swina kwrwng khe bai khe swi accept wngwi. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. Jisu Khristoni gana sokphaikhe tamo wngkha? Lo, he said, "I want to see you." Aswk kwbangma kok saya, kok subai, ang nukna muchungo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang bagwi Kaitor kha kok kwbangma nang hibi hibi asani. Ang hai mosola rok, makhon rok, ang powder rok ta khuli jani. Tamo direct je kok sadi jani. A kok tamo, tamo nang. A borok problem tamo? Nukna muchungo. Ang nukna muchungma bagwi bo gana gini ta sankha. Kebo kisa chuba di hwnwi hwnkha. No, bini kaisa no option. Jisu Khristo. Even bahai se bo saimanya. Tamole mokol kana nukya. Hallelujah. Hallelujah. Tamo tamo wngkha. Jesus said, "All right, walk. All right, listen. Receive your sight." Nwng nukna se muchungkhe tei tamo sara nuksidi. Khulukdi mokol, naidi, hwnwi direct sawi rwkha. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni pore tamo wngkha khe, "Your faith, your faith has healed you," hwnwi sao. Nini poito se nono nukru hwnwi Jisu Khristo srai srai khe sai rwo. Hallelujah. Gana gini mwsanai, bini mwsamani manthai bo mani paikha. Gana gini je rwchapnai, yaphar subui rwnai bo mankha. Tang hinmale, your faith hinwi sao. Jani jani baithangni poito se chwngno chini manthaino supungwi rwo. Amen. Hallelujah. Tamo uansukdi tei khoroksani poito bai khe nwng hamwi manna nangnai. Okay? Tamo uansukdi brother Arvind suri rohor khe hamnai no, nwng poito kwrwi hinkha khe kun phano kwrwi. Okay? Khoroksa khoroksa bai ani problem, ani bwsani problem, suri kha. Hodi bo phone khaikha, phone khaikha, phone khaikha. Bo saka, nwngni life o Kaitor kok nango, Kaitor kok phaikhe nwng poito gwnang nai. Poito gwnang khe nwng je problem tongo, aro nwng ongkhorwi phai manai. So please phaidi. Phiyaba phai phano nwng Kaitorni kokni bagwi se phaidi, surijak hwn ta phaidi. Aphuru khe no, dapro bo khe uansuk jai na. Bo bai kwrak ses khe. Aboni bagwi kebono phano nwng bwkha bui sana ta thangdi. Okay, phailaba abo hai khe. Nwng bono abo hai khe sadi bwkha bui nini bagwi Kaitor tongo. Amen. Nini bagwi solution Kaitor se. Nwng poito khlai tani nangnai. Nini poito ta khlainai. Jeswk phano problem kotor wngdi, aro nono phiyogwi twi phainai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amo tamo saka, "All right, receive your sight, your faith has healed you." Nini je nukna muchungmani nwng nuksidi, tangwi nugwi mansinai hinkhe nwng poito khlaima bagwi hinwi sao. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Instantly, the man could see. Logi logi no a borok nukha, abo simiya, he followed Jesus hinwi sao. Bo Jisuno rwktharnani chengkha. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nwng bo ta uansukdi tini phano bless wngya khe nwng poito khlai ang sai. Oro tongnai jotono poito khlai Jisu Khristono. Abo bai aswk siring siring khe khwnawi tongo. Tei abo bai nwng hamwi bo tongo. Reason hwnkha khe tangwi a hamya teibo nono riphigwi phai khe o borok tamo khlai khe ba? Mokol nukha bo nogo khabrung thangna nangya diba? Bini takhuk bukhukno sana nangmani bwle, "Nahadi ang nukha, nahadi ang nukha." Sana nangmani thangwi bo kebono patta rwliya bo. Kebono thangwi sana bagwi bo khabrung liya. Bo Jisu se rwkthar sio. Bo Jisuni logi se thang sio. Tini borok tamo kisa hamkha, hamre reng kha kheno paikha. Jisu pogwi samkhe hai hai swngcharni bebak samungo engage wngwi pailiya hoilai se wngwi thangphi. Daily. Nini rwktharma daily wngna nangnai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Salsa mwktwi maya ma bai tamo. Tini hor thuya tongdi thani. Tamo wngnai? Tini salsa mai chaya tongdi tamo wngnai? Salsa mai chaya ma bai nini deher setting nosto wngwi thang paio. Salsa mwktwi maya ma bai tamo wng? Abo jara ma thuya khe tongnai rok bo sai manai. Hwnkhe tabuk srapsa nwng Jisu kwrwngma bai Soitan khe khuajak daily no nwng choprokjak no diba? Soitan ma nasigwi se tongo, nwng bo Jisu bai kwrwi hino. Are. Kwbangma borok sao, special o sibahi jora lama, horni 11 ta ni pore tai lai rikya. Tamo nuk na khe, bo chikon chikon ai te lai. Aswk bwsa khe bwsa de so. Okay. Tabo miya abo mane bai mama lai de se miya 11:30 ta nogo sobi phai se pore. Ya ta lama. Kwtai khai mang bo nuk tong de. Tamo mane a vote mane pek ni dara bini khomota kwswk kwrwi ang bwskango phai. Ang nukha joma bo twi manya. Tangla bo pas phai rikya. Jephuru nwng Kaitor kwrwi nai, nwng nukna muchungya, kirijagwi tongo, haiphano nwng nuknai. Tamo nwng phan kwrwi ni bagwi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jephuru nwng kwplai phainai, nwng nukna muchungmano hamya tei nukya. Tamo Bible o sajak, abo ni ga phano phaiglak hwnwi sao. Amen. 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 Psalm number 91 chwng khuluk lai ano phaidi. Psalm number 91. Psalm number 91. Hallelujah. Hallelujah. Verse 7, 40. Nini phaising sasai khlai mano, tei nini yagra phaising sisai khlai ano. Tamo khe aborok nini gana-o phaiglak. Hallelujah. Hallelujah. Though a thousand fall at your side, though 10,000 are dying around you, these evils will not touch you, hwnwi sao. A phola hamya, hazar hazar nini yagra debra, homo nini sai tongwi tongnai, nono bahai khe choprogwi manno, a phola hamya, a soitan, nini gana phano phai manya, even nono touch phano khlai manya, hwnwi sao. Amen. Tangwi hwnmano nwng Kaitor tongmani bagwi. Hallelujah. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaham. Bini khairokma, bini khairokma, hamjakma, hamjakma, paiphlaiya. Nwng phan manwi tong. Yes. Phan manwi tong ble, sadi nini gana borokno tamo tini sa. Lok jeta phai ni sa. Hallelujah. Sadi o jora hojak khe tongna jora se. Amen. Amen. Tabuk norokno tongmung swngkha ta. Okay. Jisu tongmung tabuk phai khe. Mane khobjak nang khe norok waring waring sana. Phan tabuk juda ni tong. Hallelujah. Jephuru nogo sasung susung girja thangya 2 mas, a borokno swngwi naidi. Tabuk Jisu phai khe le, kole khobjak no, hama puila nagra nai. Confuse thanglai to, bini answer kwrwi thang pai. Hallelujah. Obo daily Kaitor kaisa kok tongmani salbrum tak phainai, nwng simi tongphai. Nini ganani borok bahai nini bisingtwi tong. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Phai khe Romans o thanglai phirang haino hai. Verse 2, 14 verse 2. Romans 14 verse 2. Bebak chamungno chaui mano hwnwi khoroksa poito khlaio. Poito rakthaya borok bo muihan chaya. Okay. Tamni sa, poito sa. Bebak chamungno chaui mano hwnwi khoroksa poito khlaio. Poito rakthaya borok bo muihan chaya. Verse 2, one point. For instance, one person believes it's all right to eat everything. Khoroksa borok tamo poito khlai? Bebak chai mano. Je tang Kaitor swnamwi rwmani ba. Hallelujah. Jara kisa poito rakthai khe tamo? Okay. Tamni sa? Another believer with a sensitive conscience will eat only vegetables. Tei abo hai poito khainai bo tongo, tamo chanai hwnkha khe sak sobji, vegetable, okay, dalok sambrano bo chao. Okay. Hallelujah. Hwnkhe tabuk o jaga o chini problem sokoi kwma jorao. Okay. O chalai phini o tani problem sokpai hwnkha khe khwnadi. Jephru poito rakthaiya chwng, okay, romdi normally phan rok chakha hwnkhe borok tamo sa kaisa bujimani kuchuknai se. Amai phaiya diba kuchuknai se. Chwng tamo khainai phan rokno avoid khainai. Ai na ble, kwma bai samung tongo, o bai khe gas barinai se, obo bai khe pressure barinai se, borok ta khlai, dere dere kaisa kaisa avoid khai rogo. Baksa baksa nang khai rogo, bini kuno option se kwrwi khe tai chajaknai. Okay. Jehetu ang cha phali bo phaijak ba. Okay. Cha phali maliya, ang amo stop khlai rikha. Reason tamo saiman, baksa sao chini medium. Baksa chini kwrwi. Baksa chini kolom. Baksa dud kolom. Baksa dud kwrwi. Baksa som gwnang. Mane borok bo jaga tong tong khe chamungno twi kirilaijak khomni rok. Okay. Ayang bukhugo sobainani slai swkang bini 100 prokar uansukma. Mo habwi thangkha hwnkhe bohogo. Ha? Mo pressure da bari no, diabetes da phai no. Saimya norok ada ada khlai sa. Oro duita sao na. Jara poito gwnang tam khlai. Dabogwi swprak no bebak no. Kisa rakthai rok tam khlai avoid khlaio. Phiya ba hai hinwi o rakthai no nwng negligence ta khlai. Bono khobwi nadi. Bono Kaitorni kok yaphardi. Bono poito taja khlai. Jate bobo chai man thung. Amen. Hallelujah. Hai no le tabuk sumajak manwi mungsa bagwi chai tong laikha. Abo se dojon ang khe asam borok chai manya. Interest nangya wngkha muna. Hai da? So, jate chwng jephru borokno asoi kwplaino rwi rwo, tei bo jephru kirima kwrwi thangnai, bo nwng bai baksa no bebak jaga participate khlai mannai. Amen. Hallelujah. Phiya ba abo hai borok tongo, optana chai se manya, it's okay. Aboni bagwi borok nwng sak naiya tangdi. Chai se manya khe tei tamo khlai tong ba. Tongthung ta bini jaga o. Chai maya wngma bai de bo chukna ho jaga manya abo hai ble. Okay. Tam tangni abo no salai ma tongnai khe jora jora samungni bagwi dui tin prokar borok wng thang bai. Jate samung issue wngwi, samung issue wngwi chwng poito o pisa jagai ta thangthung. Jesa samung phano chathung, chaya phano thung, phiya ba Jisu phaimani salo chwng khopjakna nangnai a kok se. Hallelujah. Puila ni Bible verse ni kwrwngma. Chwng tini porilaimani. Tamo porilai? Sikok khoknani, bwtharnani, tei khogo bo puisila de. Abo, a sikok bai de khokjagwi nwng ba chai maya ni tongkha, abo se. Okay. Tomo normal ni chai hwnkhe it's okay. Agi chai tongo nwng tabuk chaliya mane abo khokjakmani. Achai phuru simi nwng chaya hwnkhe abo abai borok tongla na. Bo achai phuru simi sa samung chaya. Hwnkhe abo chwng tamo accept khlai nai mano. Kwchangma jora ang samung stop khlai khe. Abo khe a Soitan bai khokjakma bo khokjak. A kok se tini chwng swrwnglaijaknai. Hallelujah. Sikok tamo bagwi phai? Naidi, nwng ba samung da khokjagwi tongkha. Sikok tamo bagwi phai? Khoknani. Naidi nwng ba, ang bagrok masa mwsai tongma jaga o. Yapri sudu da twrwk, twrwk haino phan maya wngwi tongkha. Naidi nwng ba phan no da khokjagwi tongkha. Sikok tamo bagwi phai? Khoknani. Naidi, tongthogwi khatong kha tongma jaga o, nwng ba khokjagwi tongkha. Naidi khokjagwi tongkha sikok. Sikok khoknani tabuk. Okay? Aboni bagwi nwng agi chai tongo, tabuk chai manya. Nwng agi khabrumwi tongo, tabuk khabrum manya. Nwng agi sidi mwnwio, tabuk mwnwi manya. Agi tongthogwi tongo, tabuk tongthogwi manya. Naidi, nwng bai sikok bai de khokjagwi tongkha. Kok khe abo se. Hallelujah. Sikok tam bagwi phai? Sikok tam bagwi phai? Kwtharnani. Sikok tam bagwi phai? Naidi. Nwng ba khokjak te, khokjak te tabuk thwina jagao da. Thwi pai khe komorna jagao da nwng bagwi tongkha. Phiya ba last o tam sa pori. Johon chapter 10 verse 10, last o tam sa. Jisu Khristo khe tangwi phai, Soitan to khoknani, bwtharnani, sokomornani bagwi phaio. Tabo Jisu tangwi phai? Ang le Borok mwthangjak thung hwnwi phaima se. Amen. Jisu Khristo tangwi phai, borok rok mwthangjak thung. Borok kaham khe tongthung, alaida khe tongthung, belai hamchajak khe tongthung. Aboni bagwi sabo phai? Jisu Khristo phaio. Amen. Hallelujah. To, khaising rwchapmani kokthai buji khna ble. यीशु ने शैतान को क्रूस पर हराया है, हरा हुआ शैतान मेरे जूतों के नीचे है। Amen. Hallelujah. Setan ni jaga bo jaga o, his जूतों के नीचे. A Soitan jephuru kaui phainai, khoknai, bwtharnai, sokomorwi thwinai. Phiya ba Jisu Khristo nwng khokjak thung, bwtharjak thung, sokomorjak thung, aboni bagwi phaiya. Tam bagwi phai? Soitanno mosi riwi saka tongthung aboni bagwi se. Amen. Hallelujah. Yang nwng nini sinimung, nini phanno se nwng pogwi thangjago. A Soitan, a je target nai phaimani, aro nwng khopjagwi thangkha mane nwng kirima singsa ya diba? Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, Bini khairokma, hamjakma, hamjakma, paiphlaiya. Paiphlaiya. Okay, Psalm number 53, verse 4, tam swijak tong. O Psalm number hwnjago Isaiah 53. Isaiah 53, verse 4, poridi. Kubuino bo chini dukhorokno horkha. Kubuino tamni sa? Chini dukhorokno horkha. Hallelujah. Tamsa, yet he, oh, sorry. Yet it was our weakness he carried, hinwi sao. It was our sorrows that weighed him down. Por khina teisa Kokborok bai. Kubuino bo chini dukhorokno horkha. Yes. Tei dukhorokno rujukha. Amen. Sadi. Chini dukho. Chini dukho. Chini poja. Chini poja. Chini bemar. Chini bemar. Joto hamya chaya. Joto hamya chaya. Jisu Khristo. Jisu Khristo. Chaya. Horkha, rujukha, tei horkha. Duita kok na? Hallelujah. Aboni best example khe Reang rok twi khokma nai. Langao bahaino twi khachijak, tei bokhorogo bahaino rujujak. So Jisu Khristo tamo khlaikha, nini joto hamya chayano robo rujukha, horwi bo nai paikha de. Tamoni nini ani thani kwrwikha. Hallelujah. Hallelujah. Nini bemar tamo khlaikha, rujui paikha. Nini ani joto hamya tamo khlaikha, horwi paikha, kwrwikha. Poridi next Bible verse, 5 tam swijak tong. Phiya ba chini sumsokni bagwi bo sago kwsasa rijak kha. Amen. Hai bujakmani ereng ereng bujakya. Nono kaham khlaina bagwino bo Jisu Khristo bujago tei bini thwi kwthar kosogo. Next. Chini chayani bagwi se bo bukhrupjak kha. Bo bukhrupjakmani main hwnkhe tamo? Chini chayani bagwi. Next. Bini sago swprakjakmani bagwi chwng hamrijak kha. Amen. Bo aswk khe bujak kha. Bini bahan aswk khe kuruk kha. Bini bahan aswk khe pisakjak kha. Abo bai khe bebak bemar hamrijak kha. Amen. Cancer da, tumor da, diabetes da, pressure da, twma bemar, twma virus, aro bebak no khopjago. Nwng se poito khwdwi khlai sa. Jisu Khristo mokol nukyano nugwi mano, a borok sai mankha, aboni bagwi hazar hazar borok o bini option Jisu Khristo, poito Jisu Khristo o answer tamo kha, mokol nukha tei Jisuno rwktharkha. Same, nini bemar tamo abo ang swngna thangya, nini problem tamo abo ang swngna thangya, but nini thani o answer already sok paijak, abo wngkha Jisu Khristo, nwng gosiwi da na abo simi se. O Kaitor ano hamri rwdi hinwi sanjaknai kwrwi, tamo male Jisu Khristo tabuk thwi thangwi bachakha. Aphuru bo tanga ang nukna muchung hwnwi ma saba, tangla Jisu Khristo thwiyakho, thangwi bachayakho. Aboni bagwi bini aphuru khe bo ma sankha, ang nukna muchungo. Phiya ba tabuk khe chwngno tamni sa, Jisuni bahan swkakjakma bai norok hamrwjakha. Isaiah o porikha khe maybe ba tamo hwnma kok hinwi mano. Takla Isaiah swijak phuru Jisu Khristo achaiya. Hwnkhe tabuk Jisu Khristo achaimani yagulo tamsa First Peter chapter 2 verse 24 o chwng pori. Khulumna do. Chwng thwi sumsok bai kakna twi khe. Yes. Phiya kaham tongna twi khe. Yes. Khristo sak baithangno chini sumsokno kruso rwjagwi tlangkha. Yes. Bini kwsarok bai norok hamrwjakha. Bini kwsarok bai norok. Borok khobda sari norok, o norok. Or norok hinwi sao. Nwng aro khobwi nalo muchung nini sakno. Hamrwjaknai da hinwi sa na hamrwjakha? Hamrwjakha. Nwng ha de hamkha na hamnai da? Har hamkha sari. Poito khe khlai sadi. O borok tamo khe poito khlai kha, mokol nukya, ang nukna muchungo Jisu. Norok nugwi mankha. Bo to Jisu Khristo thwinani slai swkangni se. Tabuk le Jisu Khristo thwi samung pairwjak, a jagani borok se chwng. Hakhe chwngbo teibo tongthokmani ya de ba? Sadi, cancer kwrwi kha, tumor kwrwi kha, pressure kwrwi kha, diabetes kwrwi kha. Tamo problem sadi kwrwi kha. Sadi, Jisuni kwsa bai ang hamkha. Abo se solution. Amen. Nini o kok khna khe tamo ko? Poitoni kok obo. Khwlai khlai nang abo se. Poitono ang nono Bisramganj bazar ni bo 2 kg se tuli rwphai manya. Takarjol bazaro manthokya. Khumulwngo manthokya. Ai Chapawar manthok. Manthokya ble poito manthokya ai Chapawar. Boro manthok khe kok se. Je poito khlainai, bono a poito o. Hallelujah. Puila kokno to chwng ni mani mani aswk na nangnai le, jephuru pori o khwnao abo poito sok painai, abo poito tamo khlainai, nono kwplai khlainai. Amen. Amen. Hallelujah. Phaidi sai thanglai pire Roman chapter 14. Verse 3. Bebak chamungno chanai borok bo muihan chaya, a borokno sak nangya ta wngthung. Phiya muihan chaya a borok bebak chamung chanaino majra ta berthung. Okay, duita kok sai tongo oro. Bebak chanai nwng o chayano kun ta sadi. O chaya ja borok rok o a chanai kun ta sadi. Okay? Joto jani jaga thik no tongo. Amoni chwng kebo kunu mungsa salai kwrwi. Tabuk kok hwnkhe obo se. Chada cha, chada chaya abo hwnwi kok. Nini jesa jaga tongwi phano kubui kubui nwng Kaitor o tabuk se. Hallelujah. Kebo nwng agi sao tabuk chaya wng thangkha. Aro soitan bai nwng khopjagwi tongkha, abo check khlai. Hallelujah. Tamo hwnmale chwng kesen jaga o liya, kwplai jaga o. Kwplai rokno soitan tamo khlai manya, tamo khlai manya. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Doctor, doctor, asuli. Praise the Lord. Hai chwng khuluk laiya. 4, 4 khuluk di. 4 pori di, verse 4. Tei khoroksani selengno majra bernai nwng sabo? Bo seleng kaham da hamya abo bini nokphang se naiyanw. Amen. Ang o khonano, okay, majra beri manya. Tangwi beri manya hwnkhe, bini bo Kaitor tongo. Bono bo Kaitor hamjago. Bini Kaitor bo thik, ani Kaitor bai ang thik. Hakhe chwng khoroksa tei khoroksa majra belai thai kwrwi. Phiyaba khoroksa tei khoroksa chuba lai thai le tongo. Bahai khe poito teibo rak rwlai manlaino. Teibo bahai khe kwplai khe yapri salai manlaino. Abole chwng chuba lai manlaio. Hallelujah. Praise the Lord. Jate chwng omo hai tongthok, omo hai poribesh je sobai chai chaya. Okay, omo hai bo category, omo bo category. Abo hai category phai phuru chwng jate bisa piri wngwi soitan khoi tongma jaga bakhrai tai rwi bai thung. Aboni bagwi o kok swijagwi tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, chwng thanglai phaidi verse 6 pori di. A salsano, a salsano kotor wngnai, kotor wngjaknai borok, bo Subraini bagwino kotor wngjago. Bebak chamungno, bebak chamungno chanai borok bobo Subraini bagwino chao. Tamni hinkhe bo a chamungni bagwi Kaitorno hambai rwo. Mungsa swk chamung chaya wngnai borok bo Subraini bagwino chaya wngo. Tamni hinkhe bo Kaitorno hambai rwo. Hallelujah. Hallelujah. Abo nwng chaya wngmani, abo khe Kaitorni mung kuchukni bagwi chaya, na bemar phaina kiri chaya. Kok khe abo se. Hallelujah. Nwng je special service suri o, abo khe Jisuni bagwi da suri, na lukuno phunukna bagwi da. Nwng je saui tong bebak no hai kala kala, je mana abo swprago, kubui kubui abo nwng Kaitorni mung kuchukni bagwi da sa. Nwng Kaitorno hambai rwi se sa abo se. Bebak ni kaisa answer tongna nangnai. Sai ang khe abo Jisuni bagwi da, Kaitorni bagwi. Sa hwnkhe abo nwng Kaitor rwo, Kaitor hambai rwi da sa, na Kaitor mano hwnwi da sa. Tamo nwng special de kaisa suri medicine Sunday kuthum laio, baksa Saturday kuthumo, baksa daily kuthumo, daily fellowship khaio. Abo Subraini bagwi da abo se. Hallelujah. Praise the Lord. Tamo nwng chwng samung avoid khaio, abo bemarni bagwi hinkhe le. Abo khe wrong way thangphio. Hi, o samung ang tangwi avoid khainai hwnkha khe, ani Kaitor bai ang teibo halok kaham wngwi mano. Okay. Hallelujah. Abo hai khe chwng aphuru, tabuk Daniel chwngni kokno muitu khlai khe chwng muitu khlai mano. Borok tangwi chaya wngma aphuru muihan. Ani Kaitor bwswk phan gwnang. Abono phunukna bagwi borok muihan chaya. Normally borok sao. Hai phano muihanno avoid khlai ya. Norok a muihan bai phan phai hwnwi uansukna bwle norok chari. Chini hwnkha khe Kaitor aro phan phai. Chwng ta sok sa. Sa phan gwnang kuk ka. So, Kaitorni mung kuchukni bagwi samung avoid khai. Aro, okay, mungsa swk bemar hamnani bagwi avoid khaiya. Hai khe ba mungsa swk, okay, tongnai Soitan bai khogwi najakmani abo hai rok ya. Tamo hwnkha khe Kaitorni mung kuchukni bagwi. So, aboni bagwi bo dino suri, okay, bahai khe nwng Kaitor bai tong, tamo sa, tamo saya, bebakno abo Kaitorni mung kuchukni bagwi wngnani nangnai. Hallelujah. Praise the Lord. Okay, next verse, verse 7. Khoroksa phano sakni bagwi simi thangnaibo kwrwi, thwinaibo kwrwi. Chwng kwthang tong khe Subraini bagwino tongo. Thwi khe bo Subraini bagwino thwio. Hakhe kwthang tongwi bo, thwiwi thangwi bo, chwng Subrainino. Amen. Amen. O kok belai khwnathogo se. Buji mankha khe oboni se bara kwplai kok tei kwrwi. Amen. Amen. Tamsa, if we live, okay, it's to honor the Lord hinwi sao. And if we die, it's to honor the Lord. So whether we live or die, we belongs to the Lord. Amen. Amen. Sabo thwina kirinai tong oro? Hallelujah. Thwina tongmani kirijagwi tong khe ta kiri. Hallelujah. Jisuni bagwi nangkhe thwina nangthung, thwilainai. Kwthang tongmano tongo hwnkhe bini mung kuchukni bagwi wngna nangnai. Thwiwi bo, thangwi bo, sabo wngna nangnai khe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Naidi, Kaitorni ha hwnmani tamo? Verse 17 poridi. Kaitorni ha wngkha, abo chalainani kok bo ya, nunglainani kok bo ya. Abo wngkha Phola Kwthar bai kaham khe tongnani. Amen. Tamo chwng samung nungma tikhlai khe, jora jora a samung bai kheno focus kwrwi thangbai chwng. Chao chaya, chao chaya, thango thangya, surio suriya, aro no se kubulai tonglaio. Phiya ba tamo sa hwnkha o jaga o, whether, okay, for the kingdom of God is not a matter of what we eat or drink, but of living a life of goodness and peace and joy in the Holy Spirit hinwi sao. Kaitor ha hwnmani abo chalainani buya, nwnglainani buya, phola bai twi rwchapnani se. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kaitor kaham. Bahai, amswk jora, o jora, phan kwtal manma hai ma de ma tongkha? Teisa ragwi de phaikha? Na teibo da weak ni tong? Bahai. Hallelujah. Phan gwnang o da na phan kwrwi o? Kwplai o da na kecheng o? Jisu Khristo o da na swngchar o? Hallelujah. Hallelujah. Hakhe ang aswk kolok phaising le tei thangma kha, chwng teibo jora nalainai, tangma chwng online teibo tamni Kaitor kok swrwnglaio, even WhatsApp group, Telegram group teibo Bible study khaio, chwng Kaitor kok teibo swrwnglainai, swrwnglaiya ma haiya. Phiya ba, je swrwngwi tongmani abo daragwi tole tong abo se. Abo khe kwchak. Tei kwpla o jeswk phano twi da twi tangwi kha. kwchar thangwi, nini abo kwcharnai jada ni tongkha nai. Nwng aswk khwnamani. Hallelujah. Praise the Lord. Kaitor kaham. Pari chwng joto mukum lai. Chwng asugwi tongnai mukum lai. Father, thank you so much for everything. Apha nono belai khe hambai bebak ni bagwi. Nwng chwngno khibiya, nwng chwngno yakhai. Tini bo nini kwplai kok bai khe nwng chwngno bless khlai kha. Saiman sukha, nwng simi no kaisa option tei kebo ya. Aboni bagwi chwng bwkha bai poito khlai. Tini kokthai abo chwngno phan kwtal rwo, poito gwnang khlaio. Poito gwnang rok mesen jakya. Poito gwnang rok problem no phuisa se rohoro. Problem no norwi se rohoro. Problem no mesenwi kwplai khe se yapri seo. Chwngbo a bodolo no tangwi hwnmale nini kokthai bai kuplung khlaima bai chwngbo a poito tabuk belai gwnang. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, Lord, for everything. In Jesus' name. Amen. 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 Cholo. Hwnkhe aswk wng sitwng tini phiyaba.